Kana nayo nigo tokwira na wika county ya Kisii asingo kumanyibuna umoteli oyo mokuru sorgongo rwa Gusii asirita Joseph Mambo oyobere kagutwara omuchando bwenkoro asamatuko abwangoiga nigabere kawesoke bene nabo igokwireneria mbiamono gucha Gavana we county ya Kisii Arati asokumwakanira bili ya nyagitari asabete kagutangwa nyagitari enene ya Nairobi okwana nabaliki mangana ni gabakakogokera obukoleri bwa Arati ase aerera umusiga berika gutwara omonene yobugwakana bili yenusu million aso Gavana kubwaterana n'abaraikuru ase serikali yaye babete bakwimukira getambukiro nabo igogwakana bili yo kurinde nigo abolirie abaraikuru asorogongo rwa Gusii kwene kyabuna ngo esoke bale nabo igogusira abananchi bali babwate obulemerwa hanene mono balia abarwaire Gusii omogimo ngigwetete nenianga mato igoro ndabatebya mumuranare sobe karibu basierie tariayo kurkusimba aye simba negezire kyogege kona chama ugagiasokie mezeto omogano simboro mutambe nintema koyo kwano taere narwara se egekegeke lakini yokurwara gotarenge gosori ambulance nkagenda Nairobi hospital narongo ikonga bekwe ward naro bagachaka gukora uburingoria kutaka kumanyanga nakyo muchando yochete nende ninki naro bakandwalia nende bakanyoranga the problem I had oringe inflammation of the heart bandwaliria se amatuka tato nende ebili nigo yarenge nene mono worried, even my family wakabolinga how we going to pay the bill. They were very much concerned kwenye boboire lakini rende nyasaga nkonya nkanyore support kurwa so mheshimiwa Simba oyoro Gavana Kisii County nende no Msanii onenda tebe agakane billions yarenge close to 500,000 agakane billions nkarunya getari kende buya nende ngo na komekiale follow up ngana kingendrete osena bwenere used to communicate ko mbolinga na kingendrete so yentekene nenda tebe mbiye mono Governor. I had friends na barabu bakebe kamo bagatakanga kero kende tigaba contribute ge rambaro chenga Nairobi hospital na berabe challenge bono na bonta itemba tebinga esingenche biri yane ya kanirwe timbo atiene financial crisis yebetereti ngambo na togwakane bill nabonare kubasaba na baminto bono inuendo mora kole no gonsabera nende group ina moko yesieka asobwanchani obonene esengenjo monto kagwa konyiro nende tebweneti ochaka kobeka ngemechango nero montarale kero kenda aralengelinga otaite kutumia oburwire bwao for financial support.